rumah panjai kitai. Ya, kitai betemu baru nih ke sekali tu ba tusun ke 14 tu. Entu kita munyi ku jaku orang ke maya hari tu nyu geram ka ninga tu kujung ke agi ya nyalai ti pia nya. Sama bala diau jenuh meh tau awak ke kita nemu keni ku cherita tu sapa orang ke datai nyu lemai hari nyu silau benung maya hari mandi tadi nyu ngasuh orang ba rumah ensi nyu begau. Nyadi bala sida ke deh penai ke begau nya tadi nya enggau nyawa-nyawa nya sereta lalu kedua nya mayung madah ke bisi munsuh. Munsuh! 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 Ku sida iya. Ninga nyeta munsuh ku padah orang ke begau datai ari ai tadi dia diansi lalu ngasuh semua sida ke jaga ari mua enggau ari belakang rumah. Enda nginsit ari tempat sida iya. Ni kitai nemu kada ninya jalai sida iya deka ngemasuk diri ngagai rumah kitai. Pam ke rumah pia ku ansi nyerauh weh. Ninga jaku ansi nya tadi dia semua sida ke jaga enggau pungka laki ke dia lalu ngadang magang sida iya. Ka tusah-tusah mimit meh laban utai nya tadi majak bedau dep peda. Meda baka nya sida iya pan lalu nambah ke kayu ngagai tugung panduk iya ke endang sigi udah diidup ke sida iya ngelingi rumah. Api perlu terang nya baru utai ngelingi rumah nya tadi nyau bisi tampak mimit. Meda bala Iban udah bekau dia dijawa ke ngulu ke lima iku kaban iya ari Bukit Batu lalu bejaku. Kitai anang sekali-kali ngelaban laban tuju kitai datai kitu nya endang ukai deka bebunuh ngelaban sida. Manah kitai tak diau diri aja ngati sida iya datai. Udah nya titih ka jaku sida iya. Anang beduli ka diri nya ditangkap tauka dipasung enda sida iya munuh deh. Ku Jawa madah ka bala iya. Nyadi sida lima nya tadi sama enda memunyi mending ke jaku Jawa. Nyadi bala Iban ke jaga ba penai enggau bala bukai iya ke udah datai ari atas deka mantu sigi udah baka kinding weh bepegai ke sangkuh enggau terabai enggau macam mene nemu deh senyata kena bebunuh. Jawa enggau bala iya agi diri ba tebing seberai. Bah lapa deh mansang kitu meh kita nya ti kita nyaman berani. Tu kami tu udah nganti pia ku Kandau. Nyadi Kandau tu siku ari Bujang Berani ba Rumah Lalak ari ili rumah Ansi tadi. Iya tu udah kala basah jari lebuh iya ampit enggau orang ngalah ke bansa Mualang di menua Sabak suba. Ninga Kandau udah meletup jaku dia semua bala Iban ke bukai ke sama dia pan lalu sama ngering ke bulu diri lalu bechakap deka ngelaban munsuh ke ba tanah seberai nyin. Ninga Iban nyudah begau dia Jawa lalu nyaut. Enda madik. Kami enam iku tu datai ngagai menua kita nya ukai deka bebunuh ngelaban kita. Kami mai ati rurus, ku saut Jawa ari seberai. Weh, anang bula-bula gamang kita enam iku nya. Nadai jaku dinga amat kada neka nipu kami nya. Badu bejaku agi ti kita amat berani kitu meh. Aku aja ngelaban kita nya. Enda meh kita nyumas. Tek nadai mesa ti ke agi nyampau tubuh kita nya. Empai engkiji aku nyamah kita nya. Ku Kandau eh. Bejaku nimbal tudah Jawa nya tadi. Anang menyadi, kami tu sigi enda ngelaban. Delaban kita nadai meguna. Ku Jawa bejaku baru. Nyadi pia nama kebuah kita nya masang kitu dah. Ti enda deka munuh kami. Kami ke kitu nya laban bisi utai ka da padah ngagai kita. Ku Jawa ga nyaut baru ai. Heh! Bula penipu! Enda madik. Ti kita enda arap, isa kami nya nyemerai masang kia. Enda ibuh mai senyata. Pia ku Jawa ga nimbal ai. Ketu meh ti kita enam nya berani. Ku Kandau ga nyaut. Kandau aja bejaku ai ke sida-sida bukai ke sama bela nurun nya tadi naring ke Tiak siko nya. Dinga jaku kandau nya tadi dia bala petan lalu beperening pangan diri. Anang mayuh jaku kitai titih ka aja aku, ku Jawa. Udah nya iya perlu muka tangkin duku iya ari punggung. Duchuk nama nya tadi duku enggau sangkuh ke dibai iya lalu dilengka ke iya ba tanah semak tebing ai. Sida bukai lima iku pan lalu nitihka ulah Jawa. Udah nya sida perlu sama nurun ngagai ai. Tak tubuh murus mansang deka nyemerai ngagai bala sida ke andau ke agi bekechigang au bekekinding nganti ba tebing seberai mua ke tanah penai tadi. Bah. Kati enggau nya dunggal. Amat enda ngelaban kini sida nya. Ku Jalak madahka Kandau. Kandau penyut mati kutu meda ulah sida nya enam nya tadi ke mansang nyemerai ngagai sida iya kia ke tak tubuh murus nadai utai siti dibai sida iya. Nya murang ke nganti di rumah weh sama agi. Beteketap ati laban sida iya lalu bedau nemu sapa orang ke dikumbai sida iya munsuh tadi. Da enti manjung lalu nadai ga panjung sida ke enggau pegari. Ka bala ke di atas tadi ngulu ke ai ke nangi ke sida iya tadi enggai ke tak bisi munsuh datai ari dalam babas ari belakang rumah. Nya alai. Tang enti dia pia iya meh sida nya tadi ka nemu utai ke nyadi ba penai din. Orang ke jega api endang enda ngetu ngetu lalu nabak ke kayu enggau api. Ngambi ke api nya tadi mau belama lalu ulih ngenampak ke mua enggau belakang rumah. Kira bisi uhh semua ruku meh udah nya dia sida meda. Bala sida kandau datai ari jalai penai. Peda ti bisi nangkap enam iku munsuh. Sida enam nya tadi sama dipelawik ke sida iya jari lalu ditanchang. Nyau basah memuyur meh bala bala sida jawa nya tadi laban ke udah nama nya nyemerai meraka sungai nya tadi. Nya alai jawa. Enda lalu dibai niki ke rumah sida nya tadi. Datai ba tengah laman dia sida lalu dasuh orang duduk dia chukup dijaga enggai ke sida te rari. Dini deh sida ka rari. Ti nyereka rari enda sida iya mansang tubuh murus nyemerai meraka sungai nya tadi. Ne pia iya. Ya. Tang udah sida duduk. Dia da entigar. Siku ari kaban kandau ari Rumah Jalak nyangka laban ke nyau isin mega ati iya nya tadi terlalu mansang ke tengah ngagai sida enam ke benung betegenung duduk nya tadi. Tak nadai bebebah jamah entigar weh. Terlalu nyamah penyamah. Tak naka tulang iya mih iya. Sida enam endang tak ngenat kediri. Ni ke dibukut, ni ke ditendang, ni ke ditumpu menya dia. Pama ga jamah kaban kitai entigar nya tadi. Gamal ke baka kita tang mengumba ngaga diri mansang kitu. Enda umas ke tinga aku enti agi ke nyampau kita nya. Pia ko Entigar tu muntap. Nya alai iya perlu muka langkah pencha ba mua sida dia. Kedua tadi sida nya lalu amat rindu menda nya meda tudah tuai kalu muka langkah iya dia. Kedua kali iya deka ngengkah jari iya ba sida nya dia den sali lalu ngkechit nangkap jari iya. Sepi meh lengan tigar nyusai ke deka putus. Anang lalu masih ke udah nya ni tau ngelaban kitai. Sida ke sigi enda ngelaban, ku Ensali. Iya amat ga unggal tak ngumba ngumba megau kitai kitu, ku tudah Entigar nyaut Ensali. Au udah nya tadi baru sida Ansi lalu nanya sida enam nya tadi nyangka. Nama nya nanya ka nama sida enggau penatai sida iya. Udah nya baru tudah Jawa tu nyaut. Kami enam tu aya datai ari menua kami di Bukit Batu din. Kami ke kitu nya ukai ka nyerang kita. Tang kami tu bisi utai ka deh padah ngagai kita. Ti kami ka nyerang kita nya nyau enda kami datai baka penatai kami ke diatu. Tentu kami nya datai bebala mayuh lalu enda madah ke kita. Ku Jawa nyaut Ansi. Ninga saut Jawa munyi nya tadi dia deh bala Iban ke dia lalu enda memunyi. Nyau pengelama sida kena mengkeretik siku dia kandau lalu bejaku. Bah. Kati lah. Arap kita ke semua utai ke tusi sida nya tadi tauka kati ko kitai enggau sida enam tu. Pia ku Kandau. Bunuh nadai kati-kati ku Entigar meletup ari tisi. Tu meh maya kitai nya masah ke jari. Kada utai tu datai ngayun diri. Ku iya. Ninga jaku entigar nya tajam amat dia ensali lalu nimbal iya. Lubah meh. Orang nitih ke ati anang nitih ke ati ke mangah. Pia ku ensali. Dinga ke dulu cherita sida iya. Udah semua utai nya temu kitai magang nya baru kitai nemu kuing pengawa kitai ke dudi agi. Ku ensali. Nyaut uhh entigar nya tadi. Nyadi ku jerita orang kelia tu eh ensali tu nya orang ke enda entu deka berumban ti iya nya ngereja utai. Keba semua pengawa ke dikereja iya jarang ke janggal ku orang. Iya tu dalam penemu ensali tu. Lalu udah nya tadi iya lalu bejaku baru enggau Jawa. Nuan lalu enda madahka sapa kita enam tu, ku iya. Amai ga nya unggal. Aku nyuna ingat madah tadi. Nyadi nama aku tu Jawa, sida bukai ke sama enggau aku tu iya nya Merawin, Bukuh, Melapit, Begali enggau Empait. Pia ku Jawa madah ke semua nama sida nya tadi. Ha diatu tusi meh nama utai ke deka deh padah ke kita ngagai kami kitu. Ku Ensali ke bejaku baru. Ha udah nya tadi Jawa pelalu nyerita ngagai sida iya pasal pengawa sida entair iya ke deka bebalas ke pemati apai iya Majin. Nya meh kebuah kami enam tu nya. Enggau mutus ati datai kitu ngagai menua kita laban kami sigi enggai bebunuh ngelaban kita. Kami sigi nemu kami nya enda ulih ngelaban kita Iban. Tambah mega kami nya salah. Kami dulu mukal ka munuh bala kita. Nya alai dalam runding aku manah kitai tu bebaik. Badu agi belaya baka ke udah. Pia ku Jawa madah enggau sida iya. Bah. Kati ti sida nya datai kitu dah. Kati enggau sida nya deh. Ti sida te nyerang kami kitu? Ku Ansi nanya Jawa. Pasal nya aya awakka kami enam ngadu ke nya. Kita enda ibuh kiruh. Berengkah ari diatu kami enam tu enda ibuh dibai kita diau dalam rumah. Awakka kami da tanah ngambika kami nemu penatai sida iya. Pia ku nama nya Jawa weh bejaku nimbal ansi nya tadi. Ninga jaku Jawa tak nyemetak bendar lalu manah ga asai ne dinga dia deh bala Iban lalu senyap baru. Sida iya sama beperening pangan diri. Kepuas kena memunyi dia ansi lalu bejaku baru. Nuan madahka kita Baketan enggai belaya enggau kami Iban agi? Baka ni nuan nunjukka pengamat enggau pengerurus ati nuan amat deka bebaik enggau kami Iban? Ti kita bula, kita sigi enda pulai ari menua kami tu kena nambahka pala Majin seduai Labun, ku Ansi madah ke Jawau. Ninga jaku Ansi nya tadi, Dia Jawa enggau bala iya sama enda memunyi. Sama engkunu kenu sida iya pala sida nya tadi merening ke baruh. Dalam ati sida iya din, sida iya nangi ke bala Iban tadi. Enda arap ke jaku sida iya. Nyau lain ti bala Iban enda arap entu sida iya lalu dipepat orang dia. Nyau alai ubas pengelama udah nya tadi, dia Jawa lalu bejaku. Munyi ko aku tadi madik. Kami tu endang sigi nadai ati deka bebunuh deh ngelaban kita. Kami sigi datai enggau ati ke rurus. Sigi amat deka bebaik enggau kita. Ti kita enda arap nya aram meh kitai bekepit darah. Bambu diri menyadi. Udah kitai bekempit darah kitai sigi enda tau belaya agi. Sapa ngepun ke laya nadai kebuah deka tulah musung palai, ku jawab jaku ai. Kering munyi jaku iya laban dikena ngamatka ati iya ke endang sigi amat enggai bebunuh enggau bansa Iban. Nya meh bala sida ensi lalak Sali Kandau enggau sida bukai ke sama bisi dia nya tadi. Senyap baru ninga jaku Jawa nya tadi. Entung ke orang enda burit, ku orang. Neh, kati kitai deh. Kitai udah ninga jaku Jawa nya tadi. Ku Ansi nanya bala iya. Aku ka enda enggai. Asal iya kempang dulu nyayan isi iya, ku Ensali nimbal. Au meh. Aku enda enggai dulu. Asal kita nya sama ka mutus ati nitih ka kami enam tu. Ku Jawa bejaku ai. Laban kami bisi enam iku, nya alai kita pan enam ka giga. Ku Jawa bejaku baru. Au meh. Aku nangkup nuan. Enda aku takut sedia kita lima iku ke bukai, ku Ensali madah ke sida iya. Meda baka nya oi dia deh sida perlu ngetas tanchang jari semua utai ke masung sida enam nya tadi meh da buka sida memagang. Aa ba kitu meh duku kita nya kena nisil lengan aku, ku Jawa. Nyelai sida apan la nyurung ke duku ngagai iya. Jawa perlu nisil lengan iya ngena duku nya tadi. Tang meh tunda telih ha. Nyadi meda baka nya tadi ambi ke duku siti suak ke baru enggai iya tisil Jawa baru lengan nya tadi enda ke telih. Anang ke telih rajai enda meh. Nyu mirah diri kulit iya tadi jamah mata duku. Enda. Enggai nyadi tu baka tu. Uji duku aku enggau enggi bala aku ke tinggal di seberai din tadi ambi kita. Nya baru ulih kena nisil kulit aku empu, ku Jawa. Ninga munyi nya tadi dia kandau enggau tiga iku orang bukai lalu belanda ke penaik kin ngambi duku Jawa enggau bala iya ke ditinggal ke sida ba seberai penaik. Kira iya umbas pengelama mudah nya tadi dia sida nya perlu datai baru mai perekas duku enggau sangkuh sida Jawa nya tadi. Jawa perlu enda chechamang iya lalu nyintak duku iya empu nisil lengan iya peda Kenu udah nya tadi lalu ke keching darah pansut ari lengan iya. Ulih ga isi iya nya tadi sayat ngena duku iya empu. Duku orang bukai sigi enda ulih. Nya. Udah ngaku tu madi, ku Jawa. Meda Jawa udah nisil lengan iya, dia Ensali perlu nyintak ilang iya mega lalu nisil lengan iya. Lama agi iya ke kusil lalu enda ga telih. Ambi ga duku orang bukai enda ga ulih. Ooh. Uji buka dulu utai ke ba punggung da nya anak. Pia ku Ansi madahka Ensali. Ensali lalu muka bungkus uhh rajut ke ari uhh nama nya ari atas balut sirat iya lalu desuak ke ngagai entua iya Ansi. Udah nya iya perlu nisil ngan iya baru nya deh baru telih udah nya neh. Udah nya seruai Jawa pan lalu bekempit darah. Seruai iya lalu beberap sereta lalu bambu diri menyadi. Udah tembu Jawa seruai Enchali nya tadi dia bala bukai pa sama bekempit darah magang nangkan ke nya. Nyadi hari Enchali sida ke bekempat darah iya nya Kandau, Jala, Ansi, Lelak enggau Jali. Entigar dasuh sida iya taya madah kediri nyenggai laban empai meda empa sida enam nya. Semua sida 12 iku nya tadi sama beberap enggau pangan diri besumpah enda bebunuh ngelaban pangan diri. Sapa bisi rita pangan diri tusah enda tau enda ngesah mantu betulung pangan diri. Pia ku semua sumpah sida iya maya ke bekempit darah nya tadi. Aa nyudah tembu pengawa sida ke besumpah nya tadi bekempit darah dia Jawa Palu dibai sida ansi niki ke rumah. Datai di rumah sida lalu diberi orang sirat laban semua gari sida iya udah basah magang dah bai sida nyemerai sungai nya tadi ngagai penai sida ansi ke. Haa lemai nya udah sida iya ngintu diri makai lemai dia sida lalu dibai Jawa berandau baru. Taja pia bala orang ke jaga di tanah tadi endang sigi enda dasuh mindah ke bukai laban sida iya enda nemu ni maya bala sida entair deka datai nuntung nyerang rumah. Bala Jawa empat iku sama mega dasuh sida iya jaga begulai enggau Iban bukai. Semina seruai merawin aja enggau sida ansi baum di rumah. Nya alai mayuh meh utai agi dikaum ke sida iya uhh maya nya lalu utai ke disebut. Sida nya tadi asai asepek aku nya di ketu ku dulu meh ila nya ba minggu ti ka 15 minggu ka sepuluh ukai 15 dia uhh kitai nya ka ninga ka baka ni ko runding sida iya ba aum sida inya datai dirumah. Nya alai ka sekali tu nya nangka tu dulu kitai begulai au ba tusun ka sekali tu nya. Mupuk dulu aku. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai. Lakai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala ngau aya Tumas Tegung Laka sereta sida ke berintai duduk betimbai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung gebuk tujuh langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai. Enti berjalai betungkat keadaan, enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama